pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La famiglia Babulin garda ün match da ballapè. Uei, uossa cuorra, dai, e tira quella balla! Dai, dai, dai! Uossa, empal gol! Ma na, ünguotta da speravi, empal gol vessas gia da trer. Che pcho, chi co füss sted üna bunisma schanza. Ai, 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 ai. Tuot la famiglia Babulin tschenta davent la televisiun. Oz es nempe ün di speciel. Ils Svizzers giovan ün match da ballapè cunter l'Italia. Ma perche cuorran tuots zieva üna balla? Que es bain enorm pluffer qualchosa simil. Che femi sch'els la clappan? Dispütta chi chi la po avair, u che? Ma na, Brutus. Que sun duos schedras. Üna es la Svizra e l'otra la Taliema. E minchüna prova da fer ün gol e quella chi ho ils pü bgers gols ho guadagnò. Ma che voust cha fatschan gols scha den be üna balla? Scha minchün vess üna, pudessan i fer bger dapü gols. Hey, disch Nic, que es vaira. Ma alura nu füss il gö uschè interessant, nischi bap? Ma schi, do il bap per resposta tuot absent. Ma uossa garda quel, ma garda be, quel talien vo encha e fo ün gol. Na, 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 na! Lupo evra uossa tuots duos ögls. Oz el tscho e managia: Perche na pels taliens? Eir sun tuottüna eir eir ün talien. Ils taliens fessen sgür eir gugent ün gol. Eir tegn culs taliens. Ed eir culs Svizzers. Ed eir culs Taliens e culs Svizzers. E tü, mamma, cun chi tegnast tü? Vairamaing cun üngün. Eir cuescha tuottas duos schedras scha gadagnan. Porca la pipa, ma guarda che cha quel fa uossa. Gnarò üna chamma, ün faul, ma che impussibel. E uossa nu survegna gnanca la carta melna. Da nu crajer qualchosa simil. Scha tü t'agitas inavant uschè, clappa jent üna tacha dal cor e tuot be perche ch'ün pêr Svizzers ed ün pêr Taliens cuorran zieva üna balla. Brutus scassa il cho. Tuot in üna vota cuorra ün Svizzer culla balla vers il gol, do inavant ün pass ad ün gioveder davent il gol, quel tira e gol! Spregia il bap. Gol, gol, gol! Uei, che bel gol! Gol, gol, gol! Juppie! Ils Svizzers han fat ün gol! Ma insomma, chi cosa ho propi fir minchün? Ad es be da trir la balla aint in quella rait. E per calchosa uschè as fo ün simil teater. E lura, intant cha tuots s'allegran, cuorran ün pêr giuveders taliens inavant culla balla e gol! Ils taliens han fat ün gol! Ma que nun es pussibel! Ma orca la pipa! Juppi! Er ils taliens han fat ün gol! Juppi! Mamma, am pittüras la vappa da l'Italia süll'otra massella? Cur cha tuot s'ho calmò, tschentan darcho tuots sül canapè e guardan inavant il match. Ils taliens cuorran e cuorran scu mezs nars e provan da fer aint ün gol. Na, sbregia il bap. Toin! Aua! Toin! Aua! Picha güst aint üna vota aint pel cho dal bap. Il giuveder talien fo intant üna sort slalom tranter ils giuveders svizzers, cuorra vers il gol e do zac! Gol! Duos ad ün per la squedra taliema. Ma na, quicò nun es tuottüna na pussibel. Luisa sventulescha intant la binderigna e clama: Juppie! Ils Taliens han guadagnò! Lupo es cuntent scu ün ratsch. E Brutus? Brutus guarda aint pel bap e disch: Prossima vota fais meglder dad ir svess a giuver a ballapè. Alura poss fer gols per chi cha tü voust e nu't coppas mez. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa. Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.